Abashayeli Step Dancers! Hello guys, it's Abashayeli Step Dancers here, located in Didorens. Please follow our page on Facebook. We are also available for bookings. Yes. Sakhumbula Polistati enamali ulubile mnandi itu sakhumbula nabo pura bethu kilakazi gadele lemonade, ati no, ati ota. Ati shayi feste, dura. Aniga bai funa, ende ni chuna. Dala nyumina de since Dr. Kuma. Aya ati nesa, mama banga tinisi yenza kinga. Chula. She's a more pretty flag, park up is a flag, that's a sort of free. But yeah, she's a more pretty flag, park up is a flag, that's a sort of free. But yeah, she's a more pretty flag, park up is a flag, that's a sort of free. But yeah, she's a more pretty flag, park up is a flag, that's a sort of free. But you yeah, man, it's in the blue, never the back the yellow. But you yeah, man, it's in the blue, never the back the yellow. But you yeah, man, it's in the blue, never the back the yellow. Pushu jama like a pep, boom can, stand. Wabunya with the scent, boots, long tape. Yes, boots, yes. Kitchen music, yes. Pushu jama like a pep, boom can, stand. Wabunya with the scent, boots, long tape. Yes. Ngulu kwenzeka noni? Hanze iface lehlamu keni right? Right. Ne, nam the right umzamo. Bengicela konje nisicacisele first uba yintoni igama le group yenu niqale nini nihlala phi yonke lo wena. Okay, thina si Abashayeli Step Dancers ne. Okay. So like yeah, igroup yethu iqale this year actually, but most abantu bacinga like siseyila group besiyo last year because besiyi Dixie Finest Dance Crew. So ngoku abantu like basecinga siyiyo, it's just that like sichintshe igama. So Dixie Finest ni like ngabantu abayi-1 apha kanye nabachintsha? No. Yeah, zikhona i-dancers eze-Dixie Finest apha, but then bakhona nabatsha. So like yeah, and ke ngoku igroup iqale esikolweni actually. Esikolweni besiyi group esikolweni ibiyi-Hatch of Stars esikolweni ifangathi so ke ngoku sabona like lento singayisagudu ba like singajiva naselokishini, you know, like siye kwi-event because sisacinga like xa sijiva esikolweni qha like asizufumana like i-event like oko so like siyacinga okay, how about ba siqale igroup yethu elokishini yabo like so sizikhipha busy singangeni kwinto ezenziwa elokishini. Fine, iqale nge-22 kaFebruary lo nyaka 2026. Yes.
but indlela nijayive ngayo pha ngosirekodayo ibingathi kudala nisiza yongo Ungamamela igama lethu lithi abashayi be-step dancers. It means like siyashaya i-step. So like solo aniyashaya Yes. utsho becekwa kuthule kodwa okay bethetha ngoba sirekoda nonke kunenentloni kwenzeka nto okay ilida ne bani kama yakho leadership Uzinhle Khumbuza. uzinhle ne so leadership nina ntsika nini nirehesa nini njani phi for ba nidibanise zonke izi-steps zenu eyiphi routine eniphila ngayo nina veki yonke okanye nje ngezomini Almost iveki yonke. I think like mandithi iveki yonke like xa sine event sipractice iveki yonke ngoba i-event like isondele sipractice iveki yonke so that sizobona i-steps zethu uba ziyadibana to go back kweza step esizenza sizidibanise sibone uba yonke into iyadibana na ne sipracticela enomzamo Creech umama usincedile shout out to you mama Enkosi usincedile ngosiboleka indawo ba okay sihlanganise ihloko zethu sipracticele pha hama ndiyavuya nyani xa ndibona iigroup zasekasi ezinantsikayo ezikhuphukayo man because ke kunzima and niva from umntu osuka kwinkanyamba ndisho mos niyayazi ne yes it's been 4 years sinyathela so nani ngaske ninyathele niye kumane nitshintsha ndayazi bakhona ii-challenges because uthe nigqithe mos kwi-Dixie intoni Dixie Finance naya kwintoni abashayi best abashayi bestep abalasta for more than 5 years Yes, so yeah. xatyaniswa ziwe ezincinci utsho mzama but for nina ke ngoku abashayi bestep nirhalela uyibona iphime let's say mhlawumbi in the next 1 year 2 years time andithi niyaqala mos ngoku so ngonje meniqala yonke uyama nge-baby steps so nina nisibona phi 2-3 years time like sifuna like uzibona sikude like mandithi nge-gig day noba sijayive like 4 gigs per day ne and because ngoku sifumana nomzekelo 1 gig per day so sifuna like uzibona like sifumana noba 4 gigs per day yabo okay so xa befuna nibhukisha banibambe phi kuFacebook sikhona naku-TikTok sikhona naku-YouTube sikhona ya search nje ba abashayi be-step dancers sikhona ne-email sinayo pha kuFacebook wethu ya ne hayi bhukishela abantwana and then nina ngaphi kanye ndizibuse zona i-age yenu okay I understand noma nisdisclosanga age zenu so yahamba niphushe mne wenu unishiya nayo leyo because yes thethi loo nto thethi English no babetha kamagama amabini amathathu tshomi yekile but this is abashayi be-step dancers ne yes iqalwe kulo nyaka ceni basapota banifollow ipage yabo ku-Facebook follow abashayi be-step dancers yes and nibafuna abanye abantu abatsha okanye niphelele so ni-right no niche siyasifuna i-maximum yethu besifuna like ibe yi-25 and then ndibona amantombazana wodwa niwafuna iipudas sinazo isazabekho nanditeka abekusiyani puras na so nabafuna ujoyina moskuni banibamba phi ku-Facebook kanye batatshe nini ya okanye okanye baze kulaa ndawo sirehesa kuyo then benze auditions ya so ngxola kaje kayi-1 apha for uba sizoyivala layo labashayi beninikena apha ndimcela apha then abelungu bazosigxotsha uba bayasigxotsha 3 2 1 basiye abashayi be-step dancers yeah man please do like comment share and subscribe hit the bell button so that xa sa-upload episodes ufumane notification abashayi be-step dancers siyayivala shout out awoko ayikacimbi shout out to Inside Didores Media